Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ riet nɛn kɔn kɛ ti duɔ̱ɔ̱p dan ca kɛ gɔ̱r kɛ jɛ mi ca kɛ gɔ̱r ɛ jek banɛ kɛ liŋ kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛni. Ɛ kɛn kɔn ni nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support. Gua̱a̱th ɛmɛ deri go̱o̱rɛ nɔ deri subscribe kɛ ɣöö bi channel bɛ 1000 subscriber bɛ kɛ jek kä Nuer Language School. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn ɛ lät kä channel mi ti gua̱a̱th ɛmɛ kä Facebook, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi wä kä YouTube channel kä Nuer Language School, bi link bi jek piny gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, bi cu subscribe thi̱n, ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö bi channel bɛ kulɛ wee wä nhiam. Kɛn tin kɔn tin banɛ gua̱a̱r in ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ cualɛ cua nɛmɛni, jɛn gua̱a̱r cuakä, cua, nɛmɔni ɛ cua. Nɛmɛ cualɛ cua, nɛmɛni ciɛn gua̱a̱r, nɛmɛ ɛ wrong, okay? Cua, nɛmɛ ɛ cua, nɛmɛ ɛ cua mi te nhial ɔni. Ɛm rɛdiɛn nɛmɛ cualɛ cɔw, cɔw, cɔw ŋäc kɔn kɛ. Nɛmɛ nyɔk kuɔ̱c, kuɔ̱c, nɛmɛ cualɛ kuɔ̱c, kuɔ̱c, nɛmɛ cualɛ tuɔ̱c, tuɔ̱c, nɛmɛ cualɛ tuɔ̱c. Ɛnɔnɔ. Ti kɛn kɛ luɔ̱ni kɛn diaal mi ci guici kɛ tuɔ̱c, tuɔ̱c, kuɔ̱c, kuɔ̱c, cɔw, cua, thilɛ jɛ, cua, ɛ jɛn gua̱a̱r ɛn mi te nhial gua̱a̱th mɛni. Ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ go̱o̱r nɔ deri duɔ̱ɔ̱r deri ŋa̱c ɛ la thuɔ̱k. Ɛnɔ, go̱o̱r jɛ nɔ bi, nɛmɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö dee jɛ gɔ̱r di kɛ thok nath. Kɛ sometime tha̱a̱ŋ nath kui̱c kɛn gua̱a̱rɛ mi ci rɔɔdu lɛl lo̱ dɔ̱ŋ dee raan deri ŋi̱eecɔ, kiɛ deri nyuɔ̱th mi da̱a̱n tuɔɔk. Sometime ci kɛn mal a liŋ. So kui̱c ɛmɔni dee jiök ɛn ɣöö mi go̱o̱r jɛ nɔ bi thok bi ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn correct way ni mɛ min bi gɔ̱rɛ. Ce̱tkɛ cua bi gɔ̱r nɔ, mi ca jiök gɔ̱r cua bi gɔ̱r nɔ, mi ca jiök gɔ̱r cɔw bi gɔ̱r nɛnɛ, mi ca jiök gɔ̱r kuɔ̱c bi gɔ̱r nɛ kuɔ̱c, mi ram da jäl kä ruaadɛ, mi ca jiök kuɔ̱c, la mi woc rɔ rɛy naath cualɛ kuɔ̱c, mi cualɛ tuɔ̱c, tuɔ̱c cär mi lat yɛn pek yio̱o̱ni dɛr tekɛ yio̱o̱di cualɛ tuɔ̱c, nɛmɛ cualɛ tuɔ̱c, tuɔ̱c ɛ ti cär mi kɛn itin kɔn tin kua pek duɔ̱ɔ̱rä kua jɛ lɛ ŋa̱c, ɛnɔ kɛn ti kɛn diaal, ti kɛn kɛ luɔt kä kɔn. So go̱o̱r jɛn ɣöö bi raan bɛ rɔɔdɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bɛ ŋa̱c, nɛmɛ cualɛ di, cualɛ tuɔ̱c, nɛmɛ cualɛ tuɔ̱c, nɛmɛ cualɛ kuɔ̱c, nɛmɛ cualɛ kuɔ̱c, nɛmɛ cualɛ cɔw, nɛmɛ cualɛ cua. Nɛmɛ puɔ̱nydɛ, ɛ mi cualɛ cua. Ɛ wrong nɛmɛ thilɛ jɛ kä thok naath. So go̱o̱r jɛn ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ kɛp kɛ nɔnɔ. Mi ti kui̱c ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, cualkɛ kɛ kɛn ti ti i̱ kɛ ri banɛ kiɛ banɛ yuali kɛ thok naath. Bi go̱o̱r nɔ bikɛ ŋa̱c nɛmɛ video dɛ already jaathin. Deri video dɛ deri jɛ guɔ̱r kɛ ɣöö deri kɛ ɣöö jek ti ti cualkɛ kɛ ri banɛ kɛnɛ banɛ yuali. So nɛmɛ cualɛ u, mi nɛn kɔn ɛmɛ, nɛmɛ ɛ i̱ kɛnɛ a, inɔnɔ ɛ wee wä nhial. Bi kɔn i̱ go̱r nɔ, bi kɔn ti banɛ kɛ guɔ̱r. Ɛ mɛn go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ nɔ ri yɛn la̱t gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö yɛn bia channel bia support, bia subscribe gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School, kɛ ɣöö bi channel bɛ wee wä nhiam. Jɛn support danɔ dɔ̱ŋ go̱o̱r nɔ di ti kä yɛ, go̱o̱r nɔ ji̱n bi wä kä liŋ gua̱a̱th ɛmɔ bi channel bi jɛ support. Mi ti kä Facebook bi wä kä YouTube. Ɛnɔnɔ kä mi ti kä YouTube cɛ cu gɔaa bä, mi ci subscribe kä ca jɛn ku go̱o̱r jɛ nɔ bi lak kä bi comment. Ɛn banɛ nyɔk jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal.